Норуот тылынан уус-уран чыпчаала олоҥхо буолар. Онуоха оттон бу ыччат десана бэртээхэй тэрээһин ыытылынна. Бу туһунан билигин ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтэбит. Ыччат олоҥхолоох айана но диэн Саха Республикатын национальнай библиотека үлэһитэ олоҥхо сайтын эрэдээктэрэ Анисия Иевлева сырдынан Аха, уонна Арктикатааҕы култуура уонна искусство институтун проректора, культурология билимин хандьыдаата Зоя Стрекаловская. Сырдынан. Отон бу ыччат десана диэххэ да, дьоҥҥо өйдөнөр курдук ыччат десана бу ханнык улуустарга буолла уонна туох сылтан төрүттэммитэй? Ахсынньы 11-16 күннэригэр биһиги Таатта, Амма улуустарынан олоҥхолоох айанньыттар буоламмыт ноо диэммит сырыттыбыт. Бастаан Тааттаҕа Кыйыга ыртыбыт, отто Кыйыга Екатерина Чехордуна курдук олоҥхо педагогикатын үөрэппит учуонайдаах уонна онно уопсайынан хүрбэ алта киһи олоҥхоһут үөскээн төрөөн ааспыт сирэ. Онтон Чөркөөххө артыбыт, Дьулуруйар Ньургун Боотурбут Ойуунускайбыт айыллыбыт сирэ, суруллубут сурукка бичиккэ киирбит, уонна Мира Самырованы өйдүүргүт буолуо, ЮНЕСКОҕа тиийэн аан бастакынан оҕолортон, уонна билигин өссө ким да оннук ыллыы иликчи, Францияҕа олоҥхону иһитиннэрбит оҕо, ийэ олоҥхоһут Көһөҥө Бүөтүр эмиэ Чөркөөхтөн сылдьар. Ол кэнниттэн Ытык Күөлгэ тиийдибит. Ытык Күөлгэ отто олоҥхо хаамыы билигин үгэннээн сайда турар кэмэ, тоҕо диэтэргэ үс кэнники ыһыахтарга, олоҥхо ыһыахтарыгар таатталар кыайдылар дии. Афанасий Попов, Алексей Николаев, он таһынан Александр Багардынов. Дьэ ити Таатта олоҥхоһуттарын билиҥҥи кэмҥэ туойар ыллыыр дьоннорун үйэтитээри, устаары оннук сыаллаах-соруктаах кэрийдибит. Барыта ону уһуламмыт, таҥаммыт Олоҥхо сайт диэн баар. Бу национальный библиотека сайтын иһинэн уонна бу кыттыгас бырайыакпыт Агикины Олоҥхо ассоциацияны кытары онно үйэтиллэн пуонда быһыытынан хараллан хаалыаҕа. Ону сэргэ буоллаҕына биһиги билиҥҥи ыччакка олоҥхону сэҥээрдинэр, эмиэ үтүктэн бу Олоҥхо баатыл диэн эһин наһаа үчүгэй бырайыактааххытчы, наһаа элбэх ыччат сэҥээрдэ диye, ол курдук эмиэ тарҕата диэн олоҥхоһуттар ыччат олоҥхоһуттар республикаҕа биллэллэрин бу көстөн тураллар дьүшү баайдык ааттара суоллара аха кинилэри билиһиннэрэ ырыаларын тойуктарын олоҥхолорун иһитинэрэр соруктаах сөп аха онтон Аммаҕа тиийдибит. Аммаҕа онтон билэргит курдук быйыл олоҥхо ыһыаҕа, онон бары олоҥхонон тыынан олороллор, эмиэ бэлэмнэнии үгэнэ үлэтэ буола турар сөп. Онон Амма улууһугар эмиэ үчүгэй баайдык олоҥхо бөлөхтөрүн, олоҥхоһут олоҥхону толорооччулары уһулбуппутун тэҥэ Бөтүҥ диэн сирдэригэр бу Анисия Софронова диэн олорон ааһан наһаа олоҕун барытын отучча сылын оҕону олоҥхоҕо уһуйбут оскуола баар. Ол оҕолорун олоҥхоһуттарын эмиэ уһуллубут. Онон материал да хомуйдубут уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ аһаа тарҕатыы үлэтин ыыттыбыт. Иһитиннэрииди наһаа үчүгэй. Зоя Андреевна, оттон устудьуоннаргын олох туппутунан эмиэ манна бараҥҥыт кыттыстыгыт. Анисия эппитигэр эбии этиэхпин баҕарабын. Бу бырайыак быйыл иккис төгүлүн ыытыллар. Национальная библиотека, Олоҥхо ассоциацията уонна бу Арктикатааҕы художественнай култуура уонна искусство институтун кыттыгас бырайыактара буолаллар. Былырыын биһиги бу бырайыагынан Бүлүү бөлөхтөрүгэр сылдьыбыппыт түөрт улууска эмиэ маннык хабааннаахтык бу билиҥҥи олоҥхону толоро сылдьааччылары үйэтитии диэн буолар һэп. Ону таһынан биһиги институт улахан бу олоҥхону толорооччуларга устудьуоннар истэригэр улахан болҕомтотун уурар. Анал үөрэх дисциплината баар, ону таһынан бу кинилэр сылы быһа бэлэмнэммиттэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ толорон иһитиннэриэхтээхтэр диэн. Аһа сыллах хоруктаах инньэ гынан бу биһиги устудьуоннарбыт, ону тэҥэ үөрэнэн бүтэрэн барбыт выпускниктарбытын кытта эмиэ сибээспитин тута сылдьабыт, кинилэри кытта эмиэ үлэлэһэбит. Бу бырайыакпытыгар кинилэр эмиэ биһиэхэ кыттыыны ыллылар. Ол курдук бу Таатта уонна Амма улуустарыгар Станислав Иванов быйыл НВК бу баатылыгар кыайбыт, муҥутуур кыайыылаахпыт буолар. Ону таһынан Прасковья Лебедева бу ыччаттар түһүлгэлэригэр эмиэ биир бастыҥ олоҥхону толорооччу. Ону таһынан Марфа Аммосова быйыл олоҥхо ыһыаҕын эмиэ муҥутуур кыайыылааҕа буолар. Ити выпускниктарбыт олоҥхону уопсайынан иитии-үөрэтии устудьуоннарга бэйэтэ эмиэ туспа суолталаах буолар. Кинилэр устудьуону сылдьан бастаатахтарына өссө үчүгэй дьыала буоллаҕа дии. Онтон холобур иһин биир бу эттэр бэйэлэрэ ситэн, хотон кинилэр бу ыччат саастарыгар буолаллар. Эп ол иһин биономия кэтээн көрөбүт. Ону тэҥэ биһини кытта өссө биэс устудьуон оҕо билигин уһуйулла сылдьар оҕолор эмиэ сылдьыстылар. Ол курдук Нарьяна Шамаева, Мира Егорова, Уйгуна Халыева, Кондратий Герасимов уонна Алтайтан үөрэнэ сылдьар устудьуоммутун илдьэ Алтай эпоһын толорор Илья Дугашев диэн оҕону илдьэ Олус сэргээтилэр, бээлэрин толорор даҕаны хаачыстыбалара үрдээтэ диэн сыаналыыбын. Тоҕо диэтэр, хас кэлбит нэһилиэкпит аайы кинилэр олоҥхону бээлэрэ толорон иһитиннэрдилэр. Уонна сүрүн өссө сыала-соруга диэн буолар, бу олоҥхону истээччини иитии диэн суолталаах. Билигин истэргэ үөрэтии, олоҥхону мээнэ киһи ылла даҕаны өйдөөн барбат. Бу уустук жанр буолар. Ол иһин мин саныахпар биһиги бу бырайыак сыалын-соругун ситтэ, бэрт элбэх олоҥхону сэҥээрээччилэр бу нэһилиэк ахсын, улуус ахсын кэлэннэр иһиттилэр. Итиннэ уонна биир этиэхпин курдук Тааттаҕа буолла Ытык Күөлгэ биһиги оҕолорбут ыл ыччат десаннара Сулусчаан уонна Чуораанчык детсадтарга ырыттылар. Ол онно оҕону олоҥхону истии культуратын кыратыттан иитэллэр эбит. Ньээҥкэлэр буолла утуйалларыгар оҕолорго күнүскү уһуннарыгар баралларыгар олоҥхо ааҕар эбит. Ону истэ утуйаллар. Ол иһин ити уһун баай олоҥхону толороллоругар кырачааннар олох болҕойон истибиттэр, онно хаамы үөрбүттэр, олоҥхо туһунан билиилэрин, ханнык геройдар баалларын, персонажтар баалларын, үс дойду баарын кып-кырачаан төттөөх, бистэх оҕолор араараллар, ааттарын билэллэр диэн. Онон хаһан баҕара ханнык баар сааска иитиэххэ сөп эбит. Үөрүөх буолар булар. Үөрүөх, аха, истии культурата хайдыан наада эбит. Толоруу сайдан эрэр, онтон аны истии. Зояндыр онтон АГИКИга олоҥхо үөрэтиитин туһунан кэпсиигин да. Ким уһуйа сылдьарый, хайда уһуйуллалларый? Аха. Олоҥхоҕо үөрэтии бу институт төрүттэниэҕиттэн бар. Биһиэхэ биллиилээх фольклорист Агафья Еремеевна Захарова улахан олук уурбута диэххэ наада сөп. Ону таһынан Светлана Дмитриевна Мухоплева үлэлии сылдьыбыттара, биһиги кинилэр үөрэнээччилэрэ буолабыт. Ону таһынан оттон мин бэйэм эмиэ оҕолору олоҥхоҕо уһуйабын. Ону таһынан биһиги билигин республикабытыгар эмиэ биллиилээх уһуйааччы Айталина Майтохонова кэлэн быйылгыттан оҕолору үөрэтэ итэ такайа сылдьар. Уонна бу айаҥҥыт, десаҥҥыт оттон сүрүн сыала-соруга маннык эһиги кырдьык истэр үөрүйэҕи дьоҥҥо сэргэҕэ тарҕатаҕыт уонна оттон билиҥҥи бу этэр олоҥхоһуттар, этээччилэр таһымнарын көрдөххүт диэһи. Бат уонна олохтоох олоҥхоһуттары кытары маннык дьэ көрсүһүннэрин Олохтоохтор этэр буоллахха, олох биир оҕо, биир ыччат толорооччу өйбөр хаалла сөп. Бу уол буоллаҕына билигин Амма Бөтүҥэр үлэлии сылдьар историк учууталынан. Куоракка улааппыт оҕо. 13 сааспар диэри биир да сахалыы тылы саҥарбатаҕым, туттубатаҕым уонна сахалыы тылы омук тылын курдук истэр этим диир. Онтон дьэ таайдарбар Кэнтиккэ үһэ бүлүгү ыыттылар диир. Хайын уонна күһүн эргиллэн кэлэбэр уу саха буоллум диир. Чап уустартан удьуордаах хааным уһуктан кэллэ быһылаах чиир. Аха, билигин буоллаҕына олоҥхолуу сылдьар сөп. 13 сааһыгар хаҥарбатах билигин сүрбэ үстээх уол. Ол аата 10 сыл иһигэр кини бу саха тылын барытын кыыс дэбилиэни үстэ төхтөрүйэн аахпытым диир. Онно бастаан хомустан киирдим диир. Хомус тартым, онтон ол Өлүөхүмэҕэ хомустуу тиийэн бараммын Кэрэмэс Лыҥкыр Василина Балановалыын билсиһэн, кини күн сандаар бөлөҕөр киирэммин, билигин олох олоҥхо эрэ толоробун диир. Онно туох оннолор ыйда диэн ыйытабын. Бэйэбин буллум диир. Урут хайдарым ыксыы сылдьабын, туох эрэ ханна эрэ боруобаланан, холонон көрөбүн, хайыыбын эрэ, онто билигин хайдар сааһыланан хаалла санаам барда диир. Уонна бэйэбин буллум. Туох сыллаахпын, соруктаахпын чопчу биллим диэн. Оннук сабыдыаллыыр, оннук дьайар эбит. Олоҥхо. Төрүт тылын уһуктан кэлбитэ. Ис кутун баарын бөлүһүртаадьы кини. Олох хахалыы дьигинэн буллаадьы. Онтугатын ол күүһүнэн атын тугунан ньуччалыынан, ньуччалыы эйгэнэн саҥанан тугу эрэ хаалыы били бөөлүүһү дьыбык курдук. Онон ник бэйэ-бэйэтин кытары кэпсэтэҥҥит, алтыһаҥҥыт инник геройдор холоро булсар буоллаххыт. Инникитин кэлэр сылготтон жаханна айаннаар хыдьа. Кэлэр сылга биһигини быһыдьыбыппытын билэннэр улуус боҕо тахха биһиэхэ кэлин диэн ол курдук Чурапчы улууһа, Уус Алдан улуустара тахха һырыттылар. Оттон бу проектпыт өссө биһи салҕаныан баҕарабыт. Бу проект президент культураны көҕүлүүр, өйүүр фондата диэн бар. Ол граныгар кыайан оҥоһуллунна. Сөп. Онон эмиэ оннукка холонуохха сөп. Биллэн турар сырыыс айан барта туохта үптээх астаах булуннаады буллаажы. Аха, ол иһин инник проекттарынан киирсиэххэ, холонон көрүөххэ, уонна ол барыта үйэлээх үлэҕэ туһаланар. Аха, бартын тиһэн карайан хаалларын эбит Олус үчүгэйбит. Оннуттан ыччат дьон бэйэлэрэ олох астыннылар. Астыннылар, неделя устатын тухары бу олоҥхо эйгэтигэр сырыттылар. Барыта олоҥхо тылларынан кэпсэтэн, олоҥхо туһунан, олоҥхо тула бар буоллубут. Иннигинэн биир өйдөөх ханаалаах дьоннор устан неделя устата Бу олоҥхо иһигэр баар буолар. Сылдьыбыт эһиликтэрбит айы олоҥхо дьоро киэһэлэрин ыытабыт. Дьонно толороллор кинилэр дуоһуйастына. Дьанаһа үчүгэй. Олох олох үчүгэй бэртээхэй саҕалааһын буолбут эбит. Уонна өссө даҕаны ситиһиилээх, ыллыктаах, уонна таһаарылаах буоларгар баарабыт. Өссө даҕаны кэлэн кэпсиир, сырдатар буолаарыҥ. Махтал буолун күндү ыалдьыттарбытыгар билигин кылгас угуйук.